Ministru Justisa garante sei prepara rai ba investidór sira hodi halo investimentu. Lakleur tan Timor-Leste sei sai membru plenu ASEAN, nune'e nasaun membru ASEAN sira livremente hodi halo investimentu iha Timor-Leste. Maibé daudaun ne'e problema títulu rai sei sai problema iha Timor-Leste. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, daudaun ne'e nia parte esforsu hela, nune'e nia garante molok tinan ne'e remata, sei atribui lisensa ba investidór nasionál no internasionál sira hodi halo investimentu. Ha'u fiar, ha'u sai agora, ha'u sei sai ba iha Likisá ne'ebá, para atu bele haree took serimónia balu ne'ebé loron ida rua halo. Hirak ne'e hotu ita hatudu daudaun ita-nia kompromisu atu bele konvida ita-nia parseiru sira setór privadu, rai-laran no mós rai-liur, para atu halo daudaun investimentu iha ne'e. I ita fó importánsia maka'as, iha fulan ida rua, fulan ida-ne'e nia laran, fim do ano, ita bele konkretiza ka materializa tan ba iha investimentu estratéjiku sira iha rai-laran, tantu iha Laleia, tantu iha Suai, no mós iha Dili laran ne'e, para atu bele fó tan konfiansa ida ba ita-nia investidór sira lokál no mós estranjeiru, para atu bele sira iha kbiit hodi bele mai halo investimentu, mas com certeza ho ministériu relevante, liuliu ministériu tutela, para ke ita bele halo koordenasaun ida di'ak liu. Iha Ministériu Justisa ninian, oinsá mak atu halo atribuisaun ba iha direitu konsesaun ba terrenu, direitu lisensa ba iha terrenu, no mós halo arrendamentu ba iha terrenu imóveis ne'ebé pertense ba iha kompeténsia Ministériu Justisa nian atu jere, atu administra, no mós halo atribuisaun. Daudaun ne'e entidade hotu-hotu, inklui setór privadu sira, ko'alia kona-ba investimentu iha setór agríkola, tanba kada tinan osan barak kontinua sai ba liur hodi importa hahán no naas sira ne'ebé tuir loloos bele prodús iha rai-laran. Tuir dadus husi Banku Sentrál Timor-Leste, hahú husi fulan Janeiru to'o Juñu tinan ne'e, Timor-Leste gasta besik millaun 30 hodi sosa foos husi rai-liur. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.